cima salikaka haw i. O nika cikowan no mata. Pakayni to 'Adingo hananay, pakayni mangalay a cango'ot to singko hananay haw i, itira kita mipadama ta awaay masawad to kiya kinafec, kiya ka'orocay a faloco', salikaka. 看了 salikaka, 我们会不会可以和上帝有一个亲密的关系，可是我们却没有去关心别人？会。Mafana' kita salikaka a 关心 ko salikaka, cima a salikaka sa kita, sowal. Ira ko mina'ayay a faloco' kita salikaka. Ira. Maan awa. Sowal sa kita salikaka, yo mafana' kita a mingata ci Yisan haw i. Paini no Fangcalay a Codad i Matay, saka 9 cefang, 26 a tosil haw i. Sowal saan, ano ira kiya sini'adaay a faloco' namo haw i, itira kamo a paka'araw to cango'ot no tamdaw saan. Ci Yis, mahaen cingra salikaka, saka o cecay a pilecadan, pinanaman ita ci Yis. Saan itini i Matay, saka 9 cefang, 26 a tosil. 当我们跟耶稣亲近的时候，我们会看见那个需要被怜悯的人的需要。 对不起，各位，只是放个短片，那个就是美国老师不一样的那个短片。那个声音，谢谢。是在后面的应援线有没有插入，或是那个 美国田纳西一位身患癌症的教师打算放弃治疗，他的学生们得知消息后，以一种特别的方式给他鼓励，也让很多网民感动。 日前，纳什维尔一所基督教高中全体400多名学生来到教师爱丽丝的院子内，为她献上动人的诗歌，鼓励她顽强对抗癌症。 It was amazing. In that moment, I felt like I was not alone. 自从去年12月，爱丽丝被诊断出罹患食道癌，她就不断地收到孩子们寄来的充满关爱的卡片与信件。然而，爱丽丝对抗癌症的努力不太成功，她想到了放弃治疗。消息传到学校后，大家丢下手边的事情，一起来到爱丽丝的家，为她歌唱。站在窗前的爱丽丝被深深的感动，不禁潸然泪下，并随着大家一起歌唱。 We have this community that was built on loving one another instead of worrying about self. 乡村歌手蒂姆·麦格罗将这部感人的视频上传社交媒体之后，已经有超过2400万人点击观看。新唐人记者周琦综合报道。 好，谢谢。 美国田 Ma'araw ita, honi niya adadaay singsi a nika, sowal a nika haw i, ya pisowadan nangra, mangalay a pakayni to hinong nira a singsi haw i. Nanay tomok a mapolong tayra niya loma' niya singsi, ira a pacakat to demak ato paladiw, ato pa'icel i cingraanan saan. 这个是我们常常做的事情，可是我们 我们都知道，我们去关怀关心人，当然，有时候我们还是去关心、关怀。Mafana' kita salikaka mapolong, ko 关心 nira taosen kora a salikaka sa kita, mitaw nira, ira kiya mina'ayay a faloco' no mita. Nanay a Malaliyaw a mapalal i Fangcalay 'Adingo kita salikaka. 早上在读一段经文的时候，我不知道怎么那么的巧，我不知道。现在灵修的早晨，读到路加 saka 10 a cefang, kafana'an no mita 25 tangasa 37. 路加福音10章25到37节是我们非常熟悉的经文，叫做好撒玛利亚人的经文。Kafana'an no mita a Fangcalay Codad, itini Luka saka 10 a cefang, 25 tangasa 37 a tosir. Itira haw i, nga'ayay a Samaria a tamdaw saan. Kafana'an no mita nikawrira salikaka polong. Mafana' ko Tapang malakocangay kita salikaka. Mafana'ay ko Tapang, mafana' kita a tata'osen, kalokowasin kira salikaka. Saki Kawas, Tapang no mita, nikawrira. Mafana' kita salikaka. Ma'araw no pilipilayan, polo ko misikayay a ciwlo no mita to hicoci no mita to copaw, siwho no mita. Cima ko kata'osen, 'aloman salikaka, kafana'an no mita, kafokian no mita. Nikawrira, pinafokian han no mita salikaka mapolong. 有时候 salikaka mapolong, sini'ada sa to niya a 'aloman a salikaka adadaay. Samacecay ci'osen, 我没有办法一整天都跑完那么多的，我是2天跑完那么多的姐妹弟兄。 生病的人不是就刚开始的时候我们要去探望他 salikaka， 那个是长期的抗战 han no Kowaping ko adadaay salikaka no mita. Sa i, harakat mita'os, mihinom kita. 其实我们的团契要去想办法，想出一个策略， 在不同的时期，是不是可以去关心这个弟兄、这个姐妹、这个老人家、这个孩子？ Mafana' kita salikaka mapolong. Mafana' kita saan, mapadama kita pitolon saan, kawrira. 我们扪心自问，我们要常常纪念这些软弱的肢体吗？ 连留阿叔都做不到 salikaka. Onian sa, pasifana' ni polong kita sa polong. 有些时候我们觉得，哎呀，pakalifetay kita sa kita ko harateng, ko polong. 有时候 maforaw kita salikaka, 有时候 matoka kita salikaka. 有时候 ano fokil kako a somowal paini sa kita salikaka mapolong. 有时候是我们跟神没有很好的关系，所以 awa to olah no mita. Mano no mita ano 关心 hakiya.